Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, Amos Nyaribo, rituko ria rero nakora chicampaign chiaye ase ensemo chinsemo ao ao ase ekaunti eyio, chinsemo buna Ekerenyo, chinsemo buna Ting'a amo ne chinsemo chinde, abwo ase agocha korigia ekerogo ekio ase entunde yende, aase atebire agocha korigereria amang'ana y'obochenu, chisemi, naboigo ne chi gose chisemi na obochenu, Naboigo namang'ana ande amange ase ekaunti ya Nyamira, onye abamenyi bagochia komoakera ekura ase entunde yende. Inyora omogavana Nyaribo nigo agochia goikia amasakara aye ase ekiombe nobochori ne chimbebe IEBC rituko ria Jumaine erio gochia gwancherwa korigia ekerogo ekio. Nandoche, Nyasae ngotoigorera are, Nyasae ngotoigorera are, naki toranyare kobanga amang'ana, naki mono totagete korusia obotaka ime yaito. Naki mwarora, omwaka oyo gwasire omwaka oyo, Inaire abana mia mbili nkobaakanera efees korwa form one mpaka form four. Naende eyio negenderere emiaka yonsi, gegoika omotienyi omwaka o kane, onye nimbwate abana mia nane ngosomia free. Eyio nere enchera yoka toranyare gosiria obotaka gati-gati. Igo emiaka etano momanye ase ndochie amariogo nachete moisonde, amariogo chibesa chiasekeretwe ase Kemsa, teri besa totabwate. Ekambani eria y'eserekari eria ya Filisika egasekera chibesa chiaito, lakini bono mbatohuria okogora korwa ande onsi. Ntwagorete amariogo, onde otaigweti buya agende nyagetari arwarigwe.